Cantar.
Viñamos dándole a cabeza que podíamos cantar para Ribeiro. Viñamos cantando os catrollos marineros despois do super ranxo que tedes aquí que debera ir a toda a galaxia. Un ranxo que fixo un rapaz que non sei o seu nome. Que un coro que Tempo Fugis e un ranxo espectacular. Entón, dixemos, vamos facer algo máis popular. E pequeno, que o cantar do Val de Viveiro, non sei se o coñecedes. Hola? O cantar do Val de Viveiro é unha lala que está no cancioneiro de Incenga e que se me axuda a Inés, que o sabe cantar mellor que a min, pois eu sigo a ela. Qual é a nota, maestro? Quere viviño donche os ollos, reza a Santa Lucía, que echos reche pola noite, echos habrá polo día. Eicho bebar que echo teño, porque sí.
hermanos, llamar a un amigo que vive aquí y que es para nosotros los más grandes músicos de este país, bueno, por lo menos la Galicia antigua, que vaya el norte de Portugal, de Boni y Zamora. Queríamos que nos acompañara David Reyes. Sagrado en vivo. Bailaba corpo delgado, el vino nos sagrado.
David. De paso xa vos presentamos a Abel, que ven do occidente asturiano e ali a parte de activista e músico. Abel, o acordeón. E se as compañeras do grupo 3 tamén nos deixan, pois vos presentamos o estandarte este. Non sei se o vedes, pero é un estandarte que está feito por José de crevas do mar, de cando vamos a praia, e nada, pues, encantada de presentarvos ao estandarte do Corona. Imos agora a cantar unha canción, unha canción así como típica de Chigre, de Tasca, de Taberna, e nos dá moitas alegrías. Chámase A Dormiña, a ver se vos gusta. Oh,
No, en este coro hay un poco de todo. Está Héctor Ferreira, los profesores, al ex arquitecto, ¿no? Hay la agricultura ecológica, que va al Parlamento, a que Sanz se jubiló despomar por fin. Porque o Rockefeller los sanatorios, los comercial, o director, o jefe de producción, a que el taxista de Barcelona, a empresaria entre Mulledo y Ribadeo, a mamá los hijos en Cataluña, y luego está, bueno, al corista de Pina Tarnes, ¿no? Entonces, entre tanta gente importante, a Peixeira, a la empresa de Peix, al teatro, a los restaurantes de Puerto de Rindo, a Olga, que se pasa media vida pensando por el mundo, y no sabe que de alguna de estas, por ahí, algún griego. Entonces hay alguien también que le gusta a poesía, y yo recordaba que la primera vez que vine aquí en mi vida fue con 15 años a este teatro a ver un recital de poesía espectacular, con todos, un 50% se están muertos, que es Manuel María, que es un símbolo negra y tal, con muchos más. Entonces, eso sí que debíamos hacer también un pequeño detallito, ¿no? A poesía de toda esta zona, y sobre todo a un hombre que por ter escrito en español, pues no me que fuera, claro, muy valoriado en Galicia, ¿no? Pasa muchas veces, pero que claro, escribió grandes versos, y tan grandes versos como eso de que o noso mar, donde vos aquí vivides, que en el norte tenemos un mar que es más alto que el cielo, y falo de Oroza. Entonces, hacemos un pequeño homenaje a Carlos Oroza. Buenas noches. Hacemos un lapsus musical para, como dijo la nuestra directora, Lucía Pedreira, hacer una pequeña homenaje en do coro da Mariña, todos sus componentes, ao vosso gran poeta, ao noso gran poeta, ao poeta grande de todos, que foi Carlos Oroza. Partindo, por suposto, podíamos partir de toda a súa obra, partimos do seu libro, como dixo Xía, de En el norte hai un mar que é máis alto que o cielo, por a súa interrelación, antes que nada, coa nosa trayectoria como coro, porque somos un coro de mar, para o mar e no mar. Facemos, como homenaxe, unha ensalada de versos, unha selección de versos de diferentes autores que pasan dende Lorca ata Manuel Antonio, pasando por Borges, Benedetti, Octavio Paz, Claudio Rodríguez Cer, Noriega Varela e hasta o mesmo Aute, que, como me imagino que sabedes, musicou algún dos seus poemas. Vela aquí a nosa pequena homenaxe. En el norte hai un mar que é máis alto que el cielo. El mar, ese lucifer azul, el cielo caído por querer ser la luz. Pobre mar, condenado a eternos movimientos, habiendo antes estado quieto en el firmamento. La ola no tiene forma, en un instante se esculpe y en otro se desmorona. En la que emerge redonda, su movimiento es su forma. Antes que el sueño tejiera mitologías y cosmogonías, antes que el tiempo se acuñara en días, el mar, el siempre mar, ya estaba y era. ¿Qué es en definitiva el mar? ¿Por qué seduce? ¿Por qué tienta? Suele invadirnos con un dogma y nos obliga a ser orilla. Nadar es una forma de abrazarlo, de pedirle otra vez revelaciones. Pero los golpes de agua no son magia.
Hay olas tenebrosas que anegan la osadía y neblinas que todo lo confunden. Neva el mar, amor, mientras derrito tempo apertas en memoria. Neva no mar de nós e se conxela a mareira da tenrura desatada. Vías de auga, velas rotas, o demo ceibo na barra. Fuxen para terras gaivotas e choran os nenos da auga. E fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Roubaronos o vento, aquel veleiro que se valeu pola corada floxa do horizonte. Para atracar a miña lancha quixen construir un porto, mas non había norais para amarrar tantos recordos. E cada vez que miro esa fotografía, que huye del cliché del álbum familiar, miro a ese niño que hace de vigía, oteando el más allá del fin del mar, porque en el norte hay un mar que es más alto que el cielo, porque en el norte hay un mar que es más alto que el cielo. Bueno, no. Xavier Landeira. Y ahora, seguindo con más temas que narran las ondas, después de esto, imos a unha cantiga que decidiu Pierrot que podíamos probar a facer. Está en inglés, pero a traducimos ao galego. E o mellor a coñecedes todas é aquela serie de Vacaciones en el mar, ¿no? Para os dos anos 70, por aí. Nos desfixemos esta canción en esto. Yeah.
¿Seguimos? Sí. Seguimos con una cantiga que se llama Llévame hasta el mar, que guiño también un cariño a Manolo Tena. Thank you.
Bueno, pues hasta aquí llegamos. Vamos a hacer la última, que es una canción que pedimos a un amigo nuestro que se llama Antón Porto, que es filólogo, que nos hiciese una traducción asentada y trabajada a un tema de Nando Agüeros que se llama Viento del Norte, y un compositor de Cantabria pues, que hizo este tema que parece casi un himno a los que vivimos con vista ao Cantábrico, ¿no? Y nada, muchas gracias por vir, por coller o vosso tempo y dedicarnos a nós, y xa nos iremos vendo por aí se queredes. Muchas gracias por vir. Esta tierra verde que aprendo a querer.
Paco que organizaba. Oye, que aquí sacas tú, te acabas tú y todo tú, que aquí no tenemos flores. Tú, mira. Te equivocas. Ya tenemos que ir para la. Para la. Bueno, a más cercana de Cervo, ¿no? Sí, no más cercana. Bueno, si algún de vos quiere pasar un día por Rilo, ainda que no seña a cantar no coro, si a pasarlo ben por las tabernas tomando algo y cantar un poco, pues nos escribides, nos chamades, y no estamos muy acostumbrados a hacer trigo, que falta fai. Si no hacemos tribu, a ver cómo seguimos. Así que vamos a hacer Serpientes de Mar, que es una homenaje a Cuba, y en vez de tocar un danzón, pues cogimos esta canción de Silvio Rodríguez. Toma.